«Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ», аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Махкахой, вайнах, хӀара къамел юха а вай деш долуш долу къамел къаьсттина вай кегийрхошка ду, Европехь хьабаьхкина мухӀажиринашка а, иштта вай цӀахь болчу кегийчу наха, цаьрга дехарца деш ду вай хӀара къамел а. Вай Дала мукъалахь дегӀан дац ца деш, диъ хӀуманна тӀехь билгалдоккхур ду. Хьалхарниг а вайна ца хилча йиш йоцуш, вайна чӀогӀа оьшуш дерг а, оцу кегийрхошка вай деш долуш долу дехар а, шайна ца йовзуш йолуш йолу политика елахь, шайна ца довзуш долуш долу хӀуманна юкъа ма гӀертахьара шу. Дехар ду шуьга, оцу шайна йовзуш йолуш йолу политика елахь, шайна довзуш долуш долу цхьа хӀума делахь а, иза меттехь шайна хетарг аларий, цхьана хӀуманна тӀехь а, шайн цхьа мнение хиларий, цхьа хӀума ду, амма довзуш доцуш долуш долу хӀума, цу юкъахь и комментариш, бухахь комментариш хуьлу, кхин а политика юкъа гӀерташ берш бу вай, амма вай тӀехь доцуш долуш долу хӀума, вай къомах тасалуш доцуш долуш долу хӀума, кхечу, кхин долуш долу хӀумаш Ӏаддитахьара аша, дехар ду шуьга, хьалхарниг а. ХӀунда аьлча элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь ду: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Дин исламехь гӀоле дерг а шен гӀуллакх доцчу ца гӀертар ду. Дуьнен чохь цхьа глобально дӀайоьдуш йолуш йолу йоккха политика, оцу политика юкъахь вай жертва хила йиш йолуш дац шу дукха дахарш. ТӀаккха шолгӀаниг а, шолгӀа вайна ала лаьаш дерг а, вай кегийрхошка дехаш дерг а, и цхьаалле кхочуш долуш долу хӀумаш лардахьара аша. Единство бохуш долуш долу дош дуй, единство, тахана хьо дехьара ву, сехьара ву бохуш а. Оцу тахана вайна оьшуш дерг а хӀун ду, вай мостагӀа мила ву, вай йиш-ваша мила ду. Иза билгалдаьккхичхьана, и кхетамаш, хӀоранна шен-шен болуш болу хьежамаш буй, уьш и Ӏадда а битина, хӀунда аьлча и керстанна хьадогӀуш дуй, «разделяй и властвуй» бохуш дерг а, Ӏарбо маттахь хьадеана дуй, «фаррикъ тасуд» бохуш. «Разделяй и властвуй» бохуш, хьуьлла тахана хьадогӀуш дац, геннара хьадогӀуш дуй. Хьайн мостагӀа мила ву хаар, хьайн ваша-йиша мила ду хаар. Иза билгалдоккхуш, цхьаалле кхачош болуш долу хӀумаш, уьш оцу хӀуманна тӀехь лардахьара аша. Тахана вай хӀара хьалхара тӀом, шолгӀа тӀом вайна болабалли, валлахӀи, царех со ма ву, вайна дагахь ма дацара, нохчичо нохчичунна герз тухур ду аьлла, и нохчичо нохчичунах, и ши вовши, ши мостагӀа хилла, и дехьа-сехьа а ваьлла, и ши вовш летар ву аьлла, и афганский вариант ю-кх, тахана Афганистанехь гӀазкхий 10 шарахь Ӏийна, оцу 10 шарахь а оцарна юкъа и мостагӀалла, и зирха а тесна, и дерриг и мостагӀалла а тахана дена хьадаллалц а сецна а боцуш, и тӀом битина арабевллера уьш. Цу хенахь вай доьлура, вайна юкъахь иштта вай шина декъе а декъна, вай вовш латийта дан ду аьлча, вайна коьрта чохь дацара, вай хьекъало тӀеоьцуш дацара, вайна цкъа а представление яцара вай оцу хӀуманна, вай оцу тӀе кхачира-кх, Делан мостагӀа воккха ву, Делан мостагӀийн белхаш дукха ду, церан хӀилла-мекарлонаш дукха ю, церан гӀирс а, вай доькъуш долуш долу гӀирс а, ахча а, бохча а, шадерг дукха ду, цунах а шу дукха дахарш, Дела реза хилийла шуна, ма байна шайна юкъахь къестамаш а ца беш, шайн ваша мила ву хьожуш, мостагӀа мила ву хьожуш, оцу шина хӀуманна тӀехь, оцу шина бӀогӀамна тӀехь нисде шайн дахар кху аренца бен, цӀахь берш, бераш, вежаршка, кегийрхошка бохуш ду шуна вай. Вай ца боху шуна, вовшийн цӀий тӀехь долуш болу нах а, уьш диканаш бу, вонаш бу, амма вайна лаьаш дерг а вежаралла бохуш дерг дуй, вай цхьаалле кхачош долуш долу хӀума и ду шуна. КхозлагӀниг а вайна ала лаьаш дерг а, вайгахь Ӏилманаш а, нахехь санна, кхечу къаьмнашна юкъахь, масала, Ӏарбошна юкъахь санна, вайгахь даккхий Ӏилманаш дац, вай Бухари гӀар дац, я Муслим гӀар дац, я ШафиӀи гӀар дац, вай цаьргахь долуш долу Ӏилма, и Ӏилманаш къийста а, хьайна довзуш дерг а дӀаалар, иза ша ду, амма хьайна довзуш доцуш долуш долу Ӏилма, и дийца гӀертар, цу тӀехь нахана юкъахь цхьа нах дин чуьра арабохуш, нах дин чу балуш долуш долу хӀумаш, вай такфир бохуш долу хӀумаш ду, и чӀогӀа вайна юкъахь даьржина долуш долу лазар ду иза, и лазар а, вовшийн такфиризма, и стаг хӀара дин чохь ву, хӀара дин чохь вац бохуш долу хӀума, оцунна а, цунна оцу Ӏелимаш наха беш бу шуна и сацам а, оцу Ӏелимаш наха олуш ду шуна иза, стагана тӀе керсталла дожор, хӀара керста ву, хӀара бусулба ву бохуш дерг а, и чӀогӀа лардала дезаш ду шуна, хӀунда аьлча элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь деана ду, нагахь санна ахь хьайн вешинна, я кафир ахь алахь, хьайн керист ахь цунна алахь, и дош ворхӀ стигланаш хьаладоьдуш ду боху. Или оцу стагана и аьллачунна юха доьдуш ду и, или ша олуш волчунна цунна тӀедоьдуш ду и дош. Цундела оццул чӀогӀа лардала дезаш ду вай дукха дахарш. Иза стаг дин чуьра аравоккхуш долуш долу хӀума, хьо хьайн динна, хьо чуьра араволуш долу хӀума, хьайн дин хьо чӀагӀлуш долуш долу хӀума, и хӀума лардеш, шайна дин Ӏамадар, и Ӏилма Ӏамадар, и вайн массарна тӀехь ду шуна. БиълагӀниг вайна ала лаьаш дерг, къаьсттина кегийрхошка кхузахь, хӀара Европа правовой государство ю, къаьсттина Франци. Франци политикан уггаре юккъера пачхьалкх ю. Дерриге а хӀокху Европа чохь мел хуьлуш долуш долу хӀума, ерриге инстанциш, политический инстанциш, царех ООН эр ду вай, церан ерриге лакхара вузанаш, администрациш, масала, Страсбург хьалоцу вай. Иштта иза ерг оцу политика юкъехь бу. Оцу политика шайна, цундела боху вай, хьалхара вай аьлларг, и политика бохуш долу хӀума лардалахь, кхузахь шаьш Ӏаш долчу меттехь, шайн пачхьалкхийн закон, шайна тахана хьайн ламаз хьоьга дойтуш ду-кх, хьайн марха хьоьга кхобуш ду-кх, хьайн дин хьоьга леладойтуш ду-кх, ахьа хьо тӀевеана волуш волу пачхьалкхе ахьа подписать дина и законна ахьа хьо лардийр ду аьлла. Ахьа подписать дина долуш долу законна хьоьга пайхамар ву бохуш ду иза, и закон лардарца. Церан дин церан ду, амма хьоьгахь адамал хила еза, хьо бусулба стаг хила веза, хьо хьайн къоман, нохчийн къоман кӀант хила веза, йиша хьо, хьо къоман йоӀ хила еза хьо. Аша шайн нохчолла лардан деза кху аренца. Шайн гӀиллакх-гӀуллакх, шайн мотт а, шайн Ӏадат лардан деза аша, къаьсттина царех коьртаниг вай дуьне-эхарт декъалден долуш долу. И хьоьцийний, оцу аганара, оцу лахьти чу дӀакхаччалц хьоьца хила дезаш дерг и ламаз, и дин ду, и дин чуьра ара а ца довлуш, оцу динаца хьо тасавелла а волуш, элчано, Делан салам хуьлда цунна, бин-наваджизи, кхерашций и дин тӀе тасаделла хила дезаш ду вай. Хьайн дин а леладеш, хьайн ламаз, марха. Вай пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, цхьа стаго тӀевеана: «Я РасулаллахӀ, ас сайн пхи ламаз дахь, ас хьо цхьаъ, АллахӀ цхьаъ вахь, хьо бакъ вахь, ас сайн тӀедиллина пхи ламаз дахь, сайн хьаьжцӀа вахь, хьаьжцӀа, марха, закат лахь, и пхи фарз ас кхочушдахь, ялсамане гӀур вай со?» аьлла-кх элчано, Делан салам хуьлда цунна. Элчане хаьттича, элчано аьлла-кх: «ГӀур ву, хьо бакъ лехь. Баккъала хьайн пхи фарз кхочушдеш, хьайн хьанал рицкъ доккхуш, хьо Ӏан везаш ву». Вай хӀинца чаккхенгахь хӀара цхьа диъ хӀуманца билгалдоккху вай, кхин цкъа а кхин диъ хӀума ду. ХӀара пачхьалкх муха ю хьуна аьлча, хӀара Европа муха ю хьуна аьлча, Ӏилма Ӏамочунна Ӏилма Ӏамо меттиг бу кхузахь. Ӏилма Ӏамочунна Ӏилма Ӏамо меттиг бу. Шеко йоцуш, дуьненан Ӏилма, ша мел долуш долу дин Ӏилма, шадерг Ӏилма долуш ду кхузахь. И вайна хаа а хаьа, вайн хӀокху кхуза аренца болуш болчу кегийчу нахана а хаьа. Дуьне лохуш волчунна, дуьнелаха дерриге а шортта ехаш пачхьалкхаш ю. ДӀахьажа хьаьжжинчу меттехь, муьлххачу меттехь хьайн ахча даккха а ехаш пачхьалкхаш ю кхузахь, и ахча даккха меттиг бу хьуна. Сакъоьручунна доза доцуш сакъера меттигаш бу, сакъера лаьачунна. Амма сакъоьруш, гӀо лелаш болчарна неӀ еш тюрьма ю. Оцу тюрьмано кхачадо шу гӀуллакхаш. Тахана, масалца аьлча, цӀе йоккхур яц вай. Кхузахь шега оцу шен дас-нанас аьлларг а ца дина, оцу шен дена-нанна ла а ца доьхна, дӀо Сирехь хила долуш оцу хӀуманна юккъе вахана, оцу юккъе шен гӀуллакх доцуш, шен дахар талхий оцу цхьана жимачу стага. Шен дахар талхий, муха талхий? Шен гӀуллакх доцург дийцар, шен гӀуллакх доцчу гӀертар. Тахана цу Ӏарбо пачхьалкхашкахь болуш болчу Ӏелимаш наха ма гӀертахьара шу кху агӀор хьан бохуш лаьттачехь, оцу вай дешанчу наха, нохчаша а, гӀалгӀаша а юкъахь болуш болу дешанчу наха, вай наха кхайкхамаш бешшехь, амма цхьаболчу наха бина болуш болчу кхайкхамашна тӀе а тевжина, Ӏеха а белла дӀабахана, хӀаллакьхила, цигахь берш хӀаллакьхила, иштта цу юкъа гӀертар бахьана долуш, тахана Францино ара а ца волуьйту и тюрьма чуьра. Австрино шена хьаваха 10 шо хан кхайкхуьлуш, 10 шарна чугӀуллур шаьш боху, Россина дӀайодахь, Россино дӀа а ца оьцу. Цхьана пачхьалкхано, массарна а кхераме а волуш, массаьрца а ийгӀана а волуш, массарна обществона кхераме а волуш, иштта дӀалаьтташ ду-кх тхан гӀуллакх. Шу дукха дахарш, доьху шуьга шаьш Ӏачу меттехь Ӏан хаахьара шуна. Уггаре чӀогӀаниг шайн баккхийчара, шайн дас-нанас, шайн йишхошца, шайн баккхийчара, шайн цӀахь болчара аьлларг деш хилахьара шу. Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.